Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ureuëng cok péng caleg dipeusumpah iban, Abiya? Meuhana tameusumpah tamong nuraka, meunyoe peusumpah berarti nyan. Laén mantap droeneuh. Ha, lam nuraka singoh. Risalah. PIC barang. Ha? Na ureuëng geucok péng caleg, ipeusumpah. Nyoe ka kacok péng lôn. Demi Allah, kapiléh lôn peue han. Demi Allah, lôn kupiléh kah. Meunyoe kabi péng keu lôn dubnan. Nyan desya ngon sumpah, desya ngon sogok menyogok, desya melipat ganda. Yang pertama desya sogok, yang kedua desya sumpah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Teungku, ulôn tanyong, meunyoe istri cok péng lakoe tanpa geuteupeue lé suami kiban, nyan teumaloe tikoh. Istri cok péng kon geupeuhabéh, Abiya, tapi geubloe breueh ngon jajan aneuëk. Oh, nyan droeneuh ureuëng nyang teumaloe tikoh. Watée ka na péng neuyak thom bék icok lé peurumoh. Teukeudi na peurumoh geucok péng lakoe, tujuan geucok, geuyak bloe breueh geujok jajan keu aneuëk, aneuëk lakoe. Hana geucok leubeh, geucok seukeudar ngat na jajan, ngat glah tanggong jaweueb lakoe. Teutap mak, droeneuh cok péng lakoe hana idin salah. Tapi salah droeneuh, meunyoe ikhlas neubantu neupeuseulamat aneuëk ngat bék hadeup dalam keuluwarga, geubri pahala. Tameudoa bak Allah, desya droeneuh beu-ék itôb ngon geuakai. Maka hék talakée Abiya han geubi, meunyoe talakée han ibi, meunyoe cit sabe nyang geubloe. Nyoe talakée han geujok, kiban cara tapeugah lakoe nyan lakoe budok nyan, adak budok pih nyan droen lakoe. Ka lheueh geutham lé ureuëng jameun, bék nyan inék bék nyan lakoe, ka han jeuet tamita lakoe laén, meunyoe han jeuet neupeukawen ngon nyan, ka keuh peugrôp lam laôt. Sabai tanyoe meunyoe teukeudi geupeukawen ngon ureuëng agam laén, han trok pungo lagée pungo jih. Ha, tanyoe pih han sép Jawa. Mang kiban cara uroe nyoe bék lé tameupeusalah-peusalah, tameugét-gét, tameumeuáh-meuáh, mandum na salah, mandum na beutôi. Nikmat dalam keluarga di saat kita menjalani dengan kesabaran dan saling memaafkan. Bék na tanyong mudah-mudahan nyoe, nyoe meuupat. Han kubaca kan upat. Droe-droe kudesya. Hana kamoe tuléh nan, Abiya. Oh, nyang inan lheueh keudroe. Bagaimana cara kami selaku penduduk tempat wisata yang setiap hari melihat tempat kami ini tidak punya kemampuan, kuasa untuk mencegah, mengambil tindakan? Apa yang mesti kami lakukan? Neumusyawarah dengan pimpinan beugét. Tanyoe geuyue peujak agama keu ureuëng nyang na agama. Artinya keu ureuëng Islam, aneuk muda Islam, ureuëng Islam, inong agam nyang geujak keunoe, nyan beuna pamflet, beuna pemahaman. Bék yö teuka hana ibayeue keu geutanyoe pulang-pulen hai jak lé keunoe, hai, pat i Meukah kiban kaya ureuëng. Ci beubeuhe tanyoe ngon Allah. Bah meunyoe teukeudi ureuëng i luwa iman, i luwa Islam, kafé kiban cara Abiya, nyan awaknyan na adab keuarifan lokal. Tapi meunyoe droeneuh neupeubiyeu, neumeukat barang nyang jeuet keu teuhah aurat gob, beurangkasoe jeuet droeneuh, beurangkapeue jeuet neumita alasan, ureuëng man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat, ureuëng bantu ureuëng peubuet maksiat, maka juga nyan geukira dalam keumaksiatan. Aléh keuh nyang tapeugah nyan bak ureuëng Islam, meunyoe göt tapeugah geupeudeh ngku. Sigoe dua kadang bungéh hi, hana aman ni. Pakon ék hana aman? Nyang tatawarkan lé geutanyoe agama Allah, syariat Allah, wasiat Nabi Muhammad. Pakon han teurimong? Beurarti kon agama nyang salah. Tanyoe dan syedara tanyoe dalam masalah. Nyan ka payah tapeubuet lom. Buet ramé-ramé lom. Ha. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban cara tataubat bak péng riba kredit? Cok lom. Kan ka lheueh kucok, biya nyoe han kucok lé. Ya pulang. Man hareuem, adak hareuem pih tanyoe nyan tagob. Pakon sampai ureuëng gasien geujak cok ata kredit? Karena tanyoe ureuëng kaya, tanyoe nyang na harta, ala kadar geubri lé Allah, han tatem amai lé, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Cara tapeuseulamat ureuëng bék lé geupeubuet salah, meunyoe dalam bidang kehidupan, maka berikanlah bantuan semampu yang bisa kita berikan sesuai dengan permintaan. Nyoe keuh nyoe tujuan beuna peumimpin nyang na dalam nanggroe. Tugaih peumimpin geujaga agama, geupeutimang suasana donya supaya manusia ngat jeulaih geuibadat keupada Allah. Reuloh donya han jalan agama. Reuloh agama, kiamat donya, donya nyoe tanyoe geubri bala lé Allah Taala. Nyang ka neucok, neutobat, neumeujanji, bèk neucok lé, neumeurumpok ngon ureueng kaya-kaya inoe gampông, neumutang péng bagai nyan, neujak jok péng rentenir, neujak jok péng kredit. Ya Allah, ureueng kaya nyang han geutem bantu ureueng gasien jak bayeue péng kredit nyak bèk lé dalam dosa. Nabi, ya Allah, ureueng kaya nyan bu papa tujoh boh keuturonan. Jeuet meunan tameugawe, tameudoa? Jeuet. Han jeuet. Nabi, ya Allah, ureueng gasien nyang han tem bantu ureueng susah, beupapa tujoh boh keuturonan. Salah doa? Kiban aneuk amin? Tapi lôn kalau kubaca doa, malaikat kalau geukheun. Man keupeue nyang meudoa lagèe nyan, Nabi, ya? Sayang ku keu gobnyan. La yadkhulul jannah liman bakhila miskala dzarrah minal bakhli. Demi Allah, han tamong syeuruga singoh uroe kiamat ureueng meuiman geupeugah droe Islam, nyang na dalam até gobnyan ubé dhui po rasa sayang keu harta donya. Jadi ureueng kaya-kaya nyang kriet, beupapa gilée sigoe rot ngat geutanyoe kiban rasa kriet. Beutôi geujak bak geutanyoe galak seudeukah kan? Bèk lah bak meunan-meunan. Dan bèk yon, han geuteurimong lé Allah Taala doa mudarat gob. Tapi meunyoe bit neupulok, geuteurimong. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Apakah menerima bantuan dari caleg yang kita tidak berjanji untuk memilihnya termasuk haram? Ataupun han jeuet tateurimong? Meunyoe geubi hana geupeugah sapeue, geujok tok. Tapi hana, tanyong keureuling gang ka beuek, keureuling kuek geupaya. Ahsin ilan nas tasabit qulubahum. Meunyoe ureueng muphom, nyoe peue péng nyoe, kacok ju kabloe peue nyang jeuet kabloe ubat-ubat keu aneuk miet. Ka itah kan caleg, hana payah kajak piléh lôn, kacok ju, nyang penting aneuk miet beungana péng ijak sikula. Kamoe doa mantong keu lôn beugeupeusalamat lé Allah Taala donya akhirat, droeneuh beuseulamat, lôn beuseulamat. Nyan meunyoe lagèe nyang geupeugah jeuet cok. Uroe pemilu, Abiya, teuingat keu péng nyan tapiléh jeuet. Meunyoe meukareuna droeneuh desya awak jok hana. Teulah lôn tanyong? Han lheueh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe brat desya ureueng jok péng watèe pemilu ngon ureueng teurimong péng? Awak bagi péng leubeh jai desya. Mandum desya. Soe brat, hana desya brat ngon ubit. Mandum desya, ujong tamong neuraka. Ubit rayeuk, nyan desya nyan. Ya Allah, Teungku, kiban cara, teuma hana teuho lé nyoe ka umum bala, ho nyang tajak memang ureueng peutabang péng. Ka pulan ka pulen, aneuk teuh, aneuk hana teupuna, ini itu tu, neupit mata, neupeujok bak Allah. Lôn berharap kepada ureueng kaya nyang na péng, bèk neupeuracun darah saudara droeneuh, bèk neuilanya, meunyoe memang hana sayang neuh, hana sayang lam donya hana masalah, tapi bèk neujak paksa cara droeneuh dan tanyoe bandum tamong neuraka. Göt-göt Teungku ureueng ibadat. Ureueng gasien geuibadat dalam gampông kan, ék lah geuseumayang sunat dua-dua rakaat. Tabeudôh geutanyoe tajak jok péng hareuem, singoh meuseumayang wajéb gobnyan ka teulat-teulat. Soe salah? Reuloh ibadat gob, beu-o gob ibadat gara-gara geutanyoe tasogok deungon uang haram dalam syariat. Berarti tanyoe ureueng bantu buet maséng. Ka. Peumalée-malée gob. Peue nangkeu Nabi ya keuluk. Ka awaknyan nah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe geutanyoe tapeubuet desya, lheueh nyan tataubat, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom, lheueh nyan tapeubuet desya lom, lheueh nyan tataubat lom. Sabe-sabe meunan tanyoe akai tabiya. Kiban nyan geutanyoe. Teruslah bertaubat. Walaupun kamu masih terjatuh dalam maksiat, janganlah bosan bertaubat hingga engkau menyesal dan sangat bosan, tidak mau lagi berbuat maksiat. Desya taubat, desya taubat. Sampai beuna-beuna akai teuh, sampai tanyoe han tatem lé peubuet desya karena hék teuh tataubat. Nyan tatem taubat geupeuampon Nabi lé Allah, insya Allah. Yang terakhir. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Sembahyang sunat itu wajib bagi laki-laki. Jika ingat, Satu kali sembahyang po Jumat. Sembahyang Jumat wajib bagi ureuëng agam, tiga geutinggai, berarti nyai gobnyan dosa, dua geutinggai, dosa leubeh raya, lhée geutinggai, munafik. Dan apakah benar lhée geutinggal sembahyang Jumat bagi ureuëng agam nyan mutlak menjadi kafé? Keu kafé meunyoe hana geubeuh agama hana. Tapi munafik nyan adalah orang yang mencoreng nama baik agama. Munafik nyan beda, Ngku. Penjahat dalam Islam nyang geukheun munafik. Manusia dua muka. Watée meurumpok ngon ureuëng Islam, Islam jih. Bubée 18 jam. Nyang keu ureuëng tuha bubée 2 jam. U laôt iputoe, u darat ipeurab. Watée meurumpok ngon ureuëng Islam, Islam jih. Watée meurumpok ngon ureuëng kafé, ipeugah, jih ban si agama kafé. Na ipeuruh jih sajan nyan. Nyan geukheun meunyoe diiktikeuet, meunan buet, hareuem dan murtad. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban cara tapeugét kota Sabang nyoe, Abiya, bék na lé tamu nyang deuh aurat keumana-mana. Sayang teuh generasi tanyoe, Abiya. Nyan ipeubuet masjid, nyan dipeubuet maksiat di gampông tanyoe. Nah, sedangkan tanyoe tatham, hana kuasa teuh. Lé ureuëng nyang na kuasa geubiarkan, nyan kiban, Abiya. Hanjeuet geutanyoe anarkis, bermusyawarahlah dengan baik. Nyang ka jeuet geukheun lé Teungku Chik di Kiro jameun, hai aneuëk Aceh, hai bansa Aceh, meunyoe patah luem lasah, ikat ngon awi lilin, ata nyang kana beugét ka papah, meulimpah susah bak kamita laén. Terjemah neumita keudroe. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Bila na sidroe caleg geujanji bak geutanyoe kan, meunyoe meunang lôn kali nyoe, lôn jok sumbangan keu masjid sekian dan sekian. Yang jadi pertanyaan, Abiya, kiban huköm tateurimong sumbangan nyan? Mohon jawaban, Abiya. Meunyoe isogok, tetap salah. Meunyoe isogok, salah. Meunyoe ikheun, meunyoe meunang lôn kali nyoe, lôn jok seudeukah lôn keu masjid, lôn peuleueh masjid nyan. Nyan nazar. Nyan kon sogok, nazar. Nyang penting ka geumeujanji, "Ya Allah, meunyoe meunang lôn jeuet keu DPR, insya Allah nyan aspirasi lôn, lôn peuleueh masjid rumoh ibadat Droen, ya Allah." Nyan sama dengan nyang ka meunang ya peugah, ka ui. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Suami lôn, Abiya, kan pernah murtad, tapi ka lheueh lôn ba geuh bak teungku, cuman geupeuucap balek, kiban deungon pernikahan kamoe? Mantong jeuet, Abiya? Meunyoe teukeudi salah sidroe murtad, rhot taleuek. Meunyoe teukeudi lheueh geumurtad, langsong geukheun taleuek sa, nyan rhot saboh. Kan ka treb nyan, Abiya, ini itu dum pulan puléh. Siapapun yang terjadi dalam murtad, ureuëng inong sama-sama ngon lakoe Islam, dudoe salah sidroe murtad, nyan ngon sabab murtad salah sidroe riddah geukheun, maka terputuslah nikah. Meunyoe woe bak thot payah menikah ulang dengan aturan seperti yang pernah dulu dinikahkan. Wallahu alam. Terima kasih, semoga bermanfaat. Ka tapeumadai 'oh noe. Semoga meunyoe na ureuëng droen lewat-lewat na keudeh jinie, na saweue-saweue lôn na jeungeuk-jeungeuk. Teukeudi buet nyang reuncana tapeubuet bunoe, béklah aneuk yatim sagoe nyoe tajak mé keudeh jiôh-jiôh that. Meunyoe tatem ramé-ramé tameulayi bacut-bacut, meunyoe neupeugah hék, brat, beutôi teungku hék dan brat. Tapi lôn nyang ka lôn peubuet uroe nyoe bacut-bacut. Meukarat memang meukarat, tetapi nyan adalah bekal untuk akhirat geutanyoe. Terima kasih. Wallahu a'lam.